kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Lɛr ɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ wut mi cɛ ciekdɛ näk kɛ duäc kɛ jiath ciekdɛ mi ŋot lueethä gatdɛ. Ca lat do̱n mi tuɔɔk rɛy wec ɛn cual kɛ Western Equatoria kä South Sudan. Ca lat do̱n mi lätdɛ jɛ kɛ Saturday kiɛ kɛ cäŋ dan na pal kɛ jɛ. Kä police ɛn dan rɛy wec kɛ Ezo County ci kɛn lar ɣöö ci kɛn wut ɛmɔ ci kɛn kɛp ɛn tämɛ. Kɛ kui̱ kä mi naan cɛ lat kä ɣöö cɛ ciekdɛ cɛ jɛ näk. Ca lat ɛ bä ɣöö ɛn ram mi cualɛ Matthew kiɛ Matthew Simon mi ti kɛ run 48. Ca lat ɣöö jɛn cɛ duer mɔ cɛ lat kɛ jiɛc lat kɛ cäŋ kä 29 kä pay 5 ruɔ̱n 2023 rɛy wec mi cual kɛ Manzi ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ɛn Simon cɛ ciekdɛ mi cual kɛ Selina Dedimo mi tekɛ run 34. Däpädɛ cɛ jɛ näk kɛ ɣöö cɛ jɛ duäc, duäcɛ danɛ cɛ duäcɛ, mi cɛ jɛ duäcɛ cɛ wi̱cdɛ cɛ jɛ tiɛth. Ca lat ram mɔ danɛ la kuäär Ezo ki mi la commissioner mi cual kɛ Abel Sudani, cɛ lar ɣöö ci nɛ wut ɛmɔ ci nɛ yɛn kɛ jɛn cäŋ kä 1 kä pay 6 ɛmɛ. Ca ji̱ kɛ lo̱c jɛn cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w kä ciɛ mani ɛn wi̱ni kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛ ba jɛ kɛp kɛ kɔr gua̱th ɛnan cɛ riɛk ɛmɔ cɛ jɛ lat. Kä jɛn ɛn wut ɛmɛ näkɛ ciekdɛ kɛ Monday, juɔkä mi pay wä mi mɔ cäŋ kä 29 kä pay 5 ruɔ̱n 2023 cuɛ rɔɔdɛ cuɛ bar cuɛ wee kuc ciɛ mani. Cäŋ ni mi cɛ rɔɔdɛ bar wi̱ni cua jɛ wä jek cua jɛ wä yiɛn ni gua̱th mi kɛ Thursday. Ni mɔ ruac mi ca lat. Ca lat ɣöö Sudani mɛn la commissioner cɛ wut ɛmɔ cɛ jɛ yiɛn, wa kɛn mi duäcɛ wut ɛmɔ kɛ jɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn ciek tëëkɛ cɔw dɔ̱diɛn mi la kɛn wi̱i̱ a tɔ̱c go̱lɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n duäcɛ ciek ɛmɔ kä cuɛ ciek cuɛ cu näk. Kä ciek ɛmɔ mi la jiɛn ɛmɛn kulɛ la ciekdɛ ɛn Sudani, ɛn wut ɛ cual kɛ Matthew Sudani ram la commissioner Matthew ɛmɔ, ko jɛn gatdɛ ŋot ɛ lueeth kɛ jɛn ciek ɛmɔ, kä la ŋot ɛ bä bɛ jiɛɛn bɛ rɔɔdɛ kual bɛ wä kä wut ɛ diɛn mi wä kɛ tɔ̱c wa cu wut ɛmɔ yɛ lɔ wi̱i̱ jiɛɛk, kä cuɛ ciekdɛ yo̱o̱ näk kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cɛ lat ɣöö ɛn jiäŋ lɔcdɛ jɛn duaacɛ jɛ, duŋni ɣöö ci jiath cɛ wä bal, cɛ wä yɔt ɛ jek, ci riɛk mɔ yɛ yu tuɔɔk. Jɛn ni cua cu jiɛn kɔr gua̱thdan cɛ li̱w cua yɛ ŋɔc cua yɛ kut ciɛ mari. Nɔmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ca lar jɛ ɣöö to ci wut ɛmɔ cɛ ciekdɛ cɛ yɛ näk kɛ kui̱ kɛ ɣöö tëëkɛ nhöök mi dɔ̱diɛn kiɛ tëëkɛ ti ciekdɛ tëëkɛ cɔw dɔ̱diɛn. Kä ŋot ciekdɛ wëë kɛ mi lueth ɛ gatdɛ kiɛ ŋot gat wakɛ mi lueth kɛ jɛ. Jɛ lɛr dan in liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.